Иван Яковлев ҫуралнӑ кун ҫӗршывра пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ҫырасси йӑлана кӗчӗ. Кӑҫал ӑна Шупашкарти тӑватӑ лаптӑкра ирттерчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӑван ҫырулӑх пӗлӗвне тӗрӗслекенсемпе педуниверситетра тӗл пулчӗ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ тӑван чӗлхе ҫырулӑхне хаклакансене ҫиччӗмӗш хут пухрӗ. Хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслекенсем харӑсах Чӑваш патшалӑх тата педагогика университечӗсенче, вӗренӳ институчӗпе наци библиотекинче пуҫтарӑнчӗҫ. Интернет урлӑ е тӳрӗ эфирпа тухакан радио итлесе ҫыракансем те яланах пур. Нумайӑшӗ диктанта яваплӑха туйса хатӗрленнине калаҫҫӗ. Ҫакӑнта вӗренекен маттур пикесем, вӗсем экзамена килнӗ пекех хатӗрленсе килнӗ. Вот эпӗ хам та кӑҫал ятарласа ҫырма килтӗм ҫакӑнта. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесессӗн хама та тӗрӗслес тетӗп. Манман-и чӑваш чӗлхине, чӑваш чӗлхин хӑйӗн техӗмне ӑшра кӑларса хут ҫине кӑларса ҫырма пултарап-и? Ятарлӑ комисси кӑҫал диктант валли Владислав Николаев ҫыравҫӑн «Мӑнаҫлӑхӑмӑр, мухтавӑмӑр» хайлавне суйласа илнӗ. Вӑл 187 сӑмахран тӑрать. Кӑҫалхи текст орфографи пунктуаци тӗлӗшӗнчен йывӑрах мар. Пӗтӗмӗшле илетпӗр пулсассӑн текстра хутсӑр предложени чылай, хутлӑ предложени текстра сахал. Орфографипе ҫыхӑннӑ правилӑсене шута илмелли те нумаях мар. Ҫапах та палӑртса хӑвармалла, пунктуаципе ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр самантсем ҫине пусӑм тумаллах диктанта ҫыраканӑн. Мӗншӗн тесессӗн текстра интонаципе уйрӑмлатнӑ сӑмах ҫаврӑнӑшӗсем, сӑмах майлашӑвӗсем пур. Аудиторисенче текста паллӑ журналистсем, культура ӗҫченӗсем вуларӗҫ. 20-мӗш ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗ чӑваш культуришӗн нихӑш тапхӑрпа та танлаштарма ҫук пӗлтерӗшлӗ вӑхӑт. Педуниверситетра диктанта икҫӗре яхӑн ҫын ҫырма кӑмӑл турӗ. Ытларахӑшӗ, паллах, студентсем. Акцие хутшӑнакансене валли кунта икӗ зал уйӑрнӑ. Лайӑх йӗркеленнӗ таса ҫутӑ аудитори ӑшӑ лармашкӑн та, ҫырма та кӑмӑллӑ питӗ. Пӗтӗм чӑваш диктантне пӗр сиктермесӗр ҫыракансем те пур. Ҫак акцин пӗлтерӗшне палӑртса тӑван ҫырулӑх пӗлӗвне тӗрӗслени кӑна ҫителӗксӗр пулнине калаҫҫӗ вӗсем. Чӑваш чӗлхи питӗ илемлӗ чӗлхе вӑл, юррисем те, чӑваш тӗрри те ҫынсене тӗлӗнтерет. Ҫавӑнпа та эпӗ ашшӗ-амӑшне те, шкулта вӗрентекенсене те, шкулта ӗҫлекенсене пурне те мӗн тесе каласа парасшӑн. Пиртен килет чӑваш чӗлхине юратасси, чӑваш чӗлхине сыхласа парасси. Чӑваш чӗлхи патшалӑх чӗлхи пулнине никам та манмалла мар. Вӗсен ӑна ҫырура та, кашни кун калаҫнӑ чухне те усӑ курмалла. Диктанта ҫак кунсенче чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсене тӗрӗслеттерӗҫ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсем ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче паллӑ пулаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.